Oke teman-teman, jadi Palala 04 Senop 1 pula pas ini E01 PT Putra Trans Geblong kanan. Laksana SR2. Ini yang pertama sekali kemarin teman, yang perdana. Oke teman-teman, jadi PO Palala E04 ya. Ini masuk terminal Palembang. Ini dari Padang mau ke Jakarta. Tuh ada teloritnya. Sini. Nah, sekarang diwajibkan untuk masuk terminal semua ya teman-teman. Jadi ini dari Padang, nanti tadi belok kanan baru masuk ke terminal. Nah ini Palala. Ini rame juga yang nunggu ya teman-teman. Ini banyak juga bis-bis mania yang menunggu PO Palala. Loh. Nah, ini E04. Senopati. Oke teman-teman, jadi Palala 04 Senopati.